tignan mo muna para hindi malabo. Ako pipindot pag nandun na sa... Ay, nakapindot na. Hindi, itap mo lang siya para hindi malabo. Sige pa, abante pa. Yan. Para malinaw. Yan, malinaw. 1, 2, 3, 4, 5 duck egg. Okay na. Those are ducks? Because, oh, I can see Success.